Usio na mwisho, tulipopitia nyakati ngumu, hakutuacha peke yetu, alitufariji kwa rehema zake na kutuongoza kwa nuru yake. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Oh, Wanyamulenge wote, mwimbieni Bwana. Wanyamulenge wote, msifuni Bwana. Amadubu wote duniani, Mungu awabariki. Amadubu. Mumeze gute bantu bacu? Natwe turaho turakomeye, tumeze neza, dukomeze gushimira dukomeze kuturinda umunsi wose. Abatameze neza nabo tubasabira bihangane, Imana irahari, iraje ibihindura ibagirire neza cyane. Neza. Twongeye twagarutse ni kuri Hindukira TV show, tubasaba mudukande. Abataradukandira mudukande mukagira Imana. Ni akantu gato umutima w'urukundo n'ugufyonya gukora ibintu ari n'ubwimoso bwo n'ugukanda gusa buke ukoresheje umutima w'urukundo n'ibintu byoroshe. Abakaza nabo dukomeje kubashimira, Imana ibahe umugisha, ikomeze ibuzurize imigisha. Turi kumwe n'abagenzi bacu hano, reka ngiye maze nivuge ku mazina, nitwa Mbabazi Chance, turi kumwe n'abagenzi bacu hano, mukomeza si ubwa mbere ibo sabashitsi hano. Ngaho ari abasangwa muri Torres. turabasanga twariruye. Reka nabo bivuga tumara tubabwire sije turi muri celebration. Zabona ko babibona se abagore bafashe imikubuzo bagiye gukubura umwanda. Ngahe mwivuga. Amazina yanjye nitwa Yeme, nkorera ku Muco TV show. amazina banyita Aline, ni ku Muco TV. Murakoze cyane. Ngahe insanganyamatsiko ni iyihe haje? N'amakuru duha amakuru Twaje twabaye. Buriya bazavuga ngo tumaze kwiyegerezwa, kandi iyo abashitsi babiyegereje bazavuga babashitsi. Iyo ujya kwifata bazavuga ntacyo bari bazanye n'ubundi, bari bazanye n'ubusa. Nisanze twazanye n'ubusa. Abantu ngo bagiye gusaba imfizi yarekera ku mateke, nawe urekera kuri ayo mazi wama werekera yo utarahera. Nibikunda tugomba kuzana amakuru afashe, ukagira inkuru ukatubwira amakuru ari aha muri uyu muhana. Amakuru amakuru tugomba kuyahera amazi kugira ngo muhogoho amere neza. Ni nk'aho afite amakuru menshi umuntu yamwera amazi, turamwongera turaza kumwongera amazi. Ariko mwashizemo akantu gatukura byibuze nako karare kabanje koitsisha karaje amazi gani yaza abanza guteremuka mu muhogo. Ese hajya niyo akazana marani nyo ngahe gamwa vuba utubwira inkuru ikugenza. Inkuru izituma unywa amazi, inkuru ishushe kandi biba yakuvuye, iba yakokeje. Nuko bazavuga ngo umuntu yakubwira nabi usoma amazi yahumbire muri cyane noneho wakura yamira ndi kwamanya kuvuga ngo yasohora ariko kuyasohora ngahe ukagira inkuru iri Nairobi, mu mujyi wa Nairobi. Ati Nairobi bani ibintu yene Nairobi ni igitabo tuzayihumirirwamo. ariko Nairobi siko Nairobi we tuzayihiriye zinari hindi sinari Nairobi nyine yo zinga dutahe umuti wa byose zinga dutahe hindukira no guhindukira kwa mutaha ukamenya iyo uvuye iyo wavuye. Nairobi abudusha abudukojo nayahese ngahe tubwire nk'amakuru ahari, tubwire agasha kari Nairobi. Agasha kari Nairobi mu mujyi wa Nairobi. Ni ukuvuga ngo mu mujyi wa Nairobi dusinziriye neza. Turi kumva amakuru ari mu mujyi wa Nairobi ngo akagara kazinze katashye akagahese akagara hariho tuje gukubura wabibonye twabizi utuhishe turadukubura. akagara kitwa Kabuye niko kakiye kagara niwo bagaragaye yarakoze gana cyane wakoze cyane akagara official yamanika ngo akagara official niwe watumye gatumumenye twabishize kugaragara, ariko yagize neza kwigaragaza. ariko uriya yarigaragaje ariko abihishe nibo benshi kandi abo tugumwe n'abantu bakihishemo
tubanyanyagiza ahantu mubanyanyagiza kaburimbo yazinze yagiye tumaze ngo yerekeye ariko yazinze avuye mu muhanda wa Nairobi none utugara dusigaye mu muhanda wa Nairobi tuje kudukubura natwo byageze utagira ngo ataheze yagiye gufashaga bene wa baramwe baraze bagira inshuti nicyo kibazo nabonye ko ntagira bazamwihinduka nta nshuti bagira abatuba tunako twatuvuga tukoshwa mu banyamuko birakunda zariya ariko ntakoshwa mu banyamuko kumujya gusa kabuye se yagiye byagenze gute hari ubwo bamuteye se yagize ihungabana yagize afashe mu minembe reka minembe ni yacu yabimenye se cyatumye yahunze yagize puresha arazingana ariko yagize neza ahubwo n'abandi nibazinge batahe yagiye turacari kuri kabuye azinga gute yagiye n'imodoka yagiye n'indege yagiye n'itaxi voiture indege imutegeye oya yorekaga kubera yuko bamutegera bamutegera ariko ntiyagiye kumugaragara yagiye rwihishwa nyine ni bwabo barihungabana utugara rwihishwa iyo agenda akakumugaragara tiyogenda bakamugaragara wendaga yagize ubwoba ariko se mureke tubyine intsinzi nta kindi oya ye turacyari kuri kabuye nimuvuge ntamusaze kabuye agiye gute uko yarasaze ngo iwe ari mukuri ngo karavuga ibintu ngo ni hehe mugaragaro niho zashize zose ibyo ukora wihishe niho byashize byose ibyo ukora nijoro niho zashize byose kabuye ariko bari kabuye bonyine ariko hariho n'abandi bataragaragara abishe ahubwo barishe nibo bavuye abantu kugira ngo kabuye kuri hasi kubera yuko twari tumaze kumumenya niyo yasohora ikiganiro ariko n'abandi muze muje ofisiyo mugaragare tubabone namwe muhunge nimudahunga dore tuje kubakubura ni ukufyagira niba fyagiye dushyiramo duserebure intsinzi yatashe iwacu akagara kahunze ko kagarahungira nanjye ntumbizi iyo kakaje kari kunyanyagira wamenye iyo kakaja akagara nimusesekare nimudasesekara nibave mu ntuzi bave mu nguni nibaze kuntuza Mulenge Record. Mulenge urithi wetu. Leo tunasimama mbele za Mungu kwa shukrani, kutoka kizazi hadi kizazi tumeyaona matendo yake makuu katika nyakati za furaha na majaribu. Mkono wake umetushika imara, kwa mioyo iliyojaa shukrani tunainua jina lake juu milele. Milima ya Mulenge bado imesimama ikiwa ushuhuda wa neema za Mungu. Mabonde na vilima vyake vinatangaza upendo wake usio na mwisho. Tulipopitia nyakati ngumu, hakutuacha peke yetu, alitufariji kwa rehema zake na kutuongoza kwa nuru yake. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Mulenge, tunamshukuru Mungu. Oh, Wanyamulenge wote, mwimbieni Bwana. Wanyamulenge wote, msifuni Bwana. Amadubu wote duniani, Mungu awabariki. Amadubu wote duniani, Mungu awalinde. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina, amina. Oh, asante Mungu kwa kutulinda. Asante Mungu
rehema zako. Mulenge itaendelea kuishi kwa amani na kwa umoja, tutalisifu jina lako milele, Mungu wetu mwema. Mulenge, Mulenge, tunakuinua mbele za Mungu. Wanyamulenge, Wanyamulenge, simameni kwa imani. Amadubu, Amadubu, pokeni baraka za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunahifadhi mila yetu na urithi tuliopokea kutoka kwa wazee wetu. Tunawafundisha watoto wetu njia za kweli na upendo mahali popote tulipo duniani. Yewe turishimye kubyina intsinzi birenze. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Tumaze kubyina kimbonye ko tuzinye intsinzi cyane. Tuzinye intsinzi yacu ko yatashe hehe Mu Minembwe. Ubundi tumaze kubyina intsinzi tugomba kugira ute gushimira Abatwirwaniye. tushimiye abana bari hariya. Higwe Abana b'Abanyamulenge. Higwe Bahumugisha. Higwe turabubaha cyane. abana bahagaze ku rugamba. Abana abana bari hariya Imana ibaha umugisha. Turashimira AFC ikorerwamo bari abayobozi bacu. Imana ibaha umugisha. Ejo bundi baragiye mwabonye igitabo bakoze hariya kimwe cyo gupfukama. Kimwe cyo gupfukama buriya umuntu utawugwanira iwabo yakora biriya bintu byabaye hariya. Kuriya no kuvuga ngo ni ibintu byari mubabaje byari bimuri ku mutima avuga ati nimbona biriya bintu byabaye. Abana bantu baza banipanga muzi kuja kurwanya umwana w'umwana. Wibaze nawe ibaze nyine ko kuza kurwanya ndi iwacu ngo baje kuntera iwacu none ndagara muri uyu mushugi banceho gutya ngira uwo mushugi kibona bahushuka gutya ngabishuka namenyesha cyo n'abayabire Ninoga nta mishugi. ngo ikura yangi yo nta mishugi Naya mabuye. ariko turabashimira Imana ibaha umugisha. bagize neza baragiye abavyeyi barababona barahumurika n'ibintu byari zarazamutse zarahenze bigeze iriya. Ariko mwabonye ko isoko yaremye neza ibintu bigenda ku giciro ciza babona umunyu babona tekereza abantu barameze ane ariko nane gusa Arengamo. batagira umunyu batagira isabune batagira amavuta no ikitwa amavuta igico ntibaba bagitekereza ahubwo ikintu bibambaho gusa n'umunyu w'abana ntibabaraga naho gisabune noneho umwana wagiraga gace bageze amucisha ariko muri kiza cyawe timwibuka abantu bose bagenda bicisha mu twisabune muhana hose umwana wose koga isabune imwe batekerezaga nk'ubunyi umwana no kujeje koga buri wese akagenda akidumbura. Imana y'Umurenge ariko Imana y'Umurenge iracahari. Niyo Mana tuzokorera niyo turiho niyo Mana ntabwo kuvuga ngo Imana y'abande tuzoza tuvuga Imana y'Umurenge. None uje kuvuga ngo Imana yo kubasogokuru Imana y'Umurenge tubona bari abagabo barifutuza Imana bameze neza bari baberewe twabonye uko dufite ifyeri igihugu ni cyacu tuzogitahamo neza kandi tuzogitahana six bene yayindi kandi na Minembwe tuba dufite umujyi bene ugihugu wabo kugira ngo ibintu babagwanya mu Minembwe barangiza ibintu biri imbere se ko barabona ko azaba umujyi bene wa wundi imbere abaganga dahuye n'uyu Nairobi uba muzantuza ahangaha ucariya ukazuba none imvura iyo yaguye bazara muri kanga cyo mutuye munida oya kose niko hameze usibye gusa iwacu mu Minembwe niho hantu heza haba umuyaga mwiza hataba umusonga cyangwa twose turi njyewe nabayeho muzige dutahe mazinga kandi bahindukire bareke kwibagirwa abantu bibagirwe kandi badatwagwa n'izi za takataka ziri mutaye imvura itaragwa turababujije turabahonyeje mureke kwigira nabi ngo imvura izaze basanga
amare ya mizi misonga bazi misonga ya Nairobi kandi nabyo twinjiyemo ariyo twinjiyemo ubu nyine turi mu tugega muri Afurika tugiye kumera nk'ibigori harimo abana igihugu kiza kigenda mu gihe cy'imbeho kirabaye mukama muba mu bipira mu bikoti mu biti mu masogesi ngo ikihe ni igihe cy'imbeho njyewe n'igihe cy'izuba sinza nyibona ntacyo yazagira muri kenya ngo utasohotse mu myanya ngo wagize waratitiyeri yewe kandi hariho n'abasaza bakiri bato bakumbuye igihugu cyacu cya Minembwe rero murakoze Imana ibari umugisha turabakunda cyane mukomeze guhindukira kandi mukore ntimugende kure n'abari baratawanye itsembe mugaruke bose kandi mugiye tugeze ahantu twari turabakeneye mugiye kuzamutubona muza mukandukira muri komantere mutubwire ibintu mushaka tuzabibakorera murakoze cyane Yesu akomeze abagirire neza we love you so much